Zahvaljujući velikodušnoj ekipi iz kompanije Silverstone imali smo prilike da se poigramo sa jednim od boljih kućišta koje smo do sada vidjeli. Predstavljamo vam Silverstone PM01 kućište u svom RGB izdanju. Pre nego što započnemo samu recenziju idemo na edukativni giveaway, a današnje pitanje glasi: koja je svrha gumenih prekrivača na otvorima za kabliranje? Prethodne godine Silverstone nas je obradovao refreshom svoje primera serije u vidu stranica od kaljanog stakla i RGB ventilatora. Sa odličnim performansama iz prvobitne serije, Silverstone je uz RGB unapređenje uskočio u voz RGB ludila. Kućište je itekako robusno i ne može se pohvaliti minimalizmom, ali kada se svi detalji spoje, kućište izgleda fenomenalno. Dizajn kućišta je veoma interesantan, a na prvi pogled nam ne otkriva sve svoje adute. Prednji panel ovog kućišta je poprilično standardan, izuzev tastera za kontrolu kompletnog osvetljenja u kućištu. Silverstone nas je već navikao na mesh mrežu na prednjoj strani svojih najboljih kućišta. Ispod maske se nalazi ogroman filter za prašinu koji uspješno sprečava da 3 fabrički instalirana ventilatora od 140 mm ne uvuku previše prašine. Ventilatori sami po sebi nisu RGB, već je za to zadužen grill koga smo odavno imali prilike da testiramo. Sa zadnje strane možemo pronaći još jedan 140 mm ventilator koji će itekako doprinijeti protoku vazduha unutar kućišta. Ukoliko vam sve ovo nije dovoljno, PM01 nudi podršku za instalaciju još 3 ventilatora od 120 mm na samom vrhu. Specifičnost ovog kućišta leži u njegovom dizajnu i ogromnom prostoru za instalaciju hardvera. Na otvorima za provlačenje kablova imamo i gumene prekrivače koji su poprilično veliki, pa će tako kabliranje u ovom kućištu biti pravo uživanje. Ako pogledamo pozadi, prvo što će nam zapasti za oko jesu dva kontrolera, od kojih jedan služi za kontrolu ventilatora, dok je drugi namenjen za kontrolisanje RGB osvetljenja. Na kontroler ventilatora možemo nakačiti čak 8 uređaja, a sve ovo se napaja putem SATA konektora. Jedina mana ovog kontrolera je što se brzine mogu menjati samo PWM ventilatorima zbog nedostatka konverzije PWM signala u varijabilni jednosmjerni napon. Ukoliko ste mislili da su samo ovi RGB ventilatori deo svetlosnog ludila ovog kućišta, itekako grešite. Silverstone je u ovo kućište implementirao i dve RGB trake koje se također kontrolišu pomoću kontrolera na zadnjoj strani. Kompletno osvetljenje u kućištu se može menjati putem LED tastera na prednjem panelu o kome smo već pričali. Međutim, ukoliko posjedujete ploču sa RGB headerima, ceo ekosistem osvetljenja se može kontrolisati putem pratećeg softvera vaše matične ploče. Manipulacija kablovima je na vrhunskom nivou, čemu itekako doprinose fabrički uređene rute sa čičak vezicama. Kada govorimo o storage uređajima, kućište nam u susret izlazi sa dva nosača za 2 5-inčne diskove kao i sa 3 klasične fioke u samom tunelu. Ono što nas je kupilo kod ovog kućišta jeste podrška za radijatora od 280 i 360 mm. Kako bi obezbedili da na prednjoj strani možemo instalirati čak i najdeblje radijatore, Silverstone je napravio vratanca na samom tunelu. Iako performanse nisu poboljšane u odnosu na prvobitno PM01 kućište, fokus su bacili na priključivanje RGB trendu. Ventilatori se itekako čuju na maksimalnom broju obrtaja, ali zahvaljujući kontroli PWM signala nećete imati tih problema. Kada je reč o full tower kućištima u ovom cenovnom rangu, Silverstone je ovdje bukvalno bez konkurencije. Kućište je namenjeno entuzijastama koji su spremni čak i za ugradnju custom vodenog sistema. Naravno, kućište ima svoje prednosti i mane, ali zbog svega viđenog od nas dobija štreber i rabi nagradu. Kao što sam već spomenuo, ovo kućište je jedno od najboljih u svojoj cenovnoj klasi, pa zato dobija i Best Buy nagradu. Ukoliko vam se recenzija svidjela, ostavite like i subscribe, a mi se vidimo i čujemo nekom narednom prilikom.